John chapter 2, verse 1. Kana tauno kailai panda. Nokha salnwini ulo Galilini Kana tauno kailai panda tongmani. Jisuni buma a kailai pandao tongo. Jisu bai bini sagrirokbo aro khopjak kha. Angur bwtwi thwkliya wngwi Jisuni buma bono hai hwnwi sa kha, "Kailai pandani angur bwtwi pai thangkha." Jisu hai hwnwi sa kha, "Ama, abo nini ba tamo, ani ba tamo? Ani jora tabuk phano phaiya kho." Hakhe Jisuni buma selengrokno hai hwnwi sa kha, "Bo sama haino norok khlai di." Aro holongni marua thaidok tongo, aborok wngkha Judairokni tongmung rwksaui suchana bagwi tonjakmani. Marua thaisa thaisa-o gola thaisi twi chago. Jisu selengrokno, "O maruarokno twi supung di," hwnwi sa kha. Hakhe borok rwtaui supung kha. "Tabuk oroni twi kisa khogwi bandarini thani tlang di," hwnwi Jisu sa kha. Hakhe borok tlang kha. Aphuru bandari a twini khamani angur bwtwino chanai nai kha. A angur bwtwi biyangni sok phai kha, bo saui man ya. Twi khoknai selengrok le saui mano, aboni bagwino bo kaijaknaisano ringwi hai hwnwi sa kha, "Jotono angur bwtwi kaham rwgra-o. Kailai pandao phainairokno abono kwbangma nwnglaima ulo hamya hai khe ba hamthaiono rw phaio. Nwng tabuk suda se kahamno narwgwi ton kho." Galilini Kana tauno Jisu omono puila soidomni samung khlaigramani. Aro bo bini chwngsachano phunuk kha, hakhe bini sagrirok bono poito khlai kha. Aboni ulo buma bai bini takhukrok bai tei sagrirok bai Jisu Kapharnaumo thang kha, aro nokha salnwi saltham se tong lang si-o. Jisu noktharo baniya thwngnairokno rwkhlaimani. Verse 13. Judairokni Yokma Ter sampama bagwi Jisu Jerusalemo thang kha. Bo noktharo thangwi musuk mera pharuk phalnairokno nugwi kha, rang slainairokno bo songphango aswk tonglaiwi tongmani nugwi kha. Hakhe bo dwkhwini chemuksa snamwi bebakno musuk mera bai baksa noktharni rwkhlaiwi rohor bai kha. Rang slainairokni songphangno bo philsaui rangrok sar hor bai kha. Pharuk phalnairokno bo hai hwnwi dagi kha, "Omorokno oroni tlangwi thangbai di, Aphani nogo baniya thwngjaknai nok ta khlai di." Elembakni o kok bini sagrirok muitu manjak kha. "O Kaitor, nini nokni bagwi ang kwsrang wngmani abo ano kobor cha rwnai." Aboni bagwino Judai hodarok bono hai hwnwi swng lai kha, "Omorokno khlaimani phan tongo hwnwi saui man rwna bagwi nwng bobotwi soidom phunugwi man ba?" Jisu borokno hai hwnwi sa kha, "O noktharno swbai di, omono ang nokha saltham baino tisa phiranw." "Nwng bahai khe nokha saltham bai omono tisanai?" hwnwi borok bono swngwi hai hwnwi sa kha, "O noktharno tisanani nokha bisi 46 nang kha." Jisu samani nokthar le bini bwsak se. Aboni bagwino bo kwthwini mwthangwi tisajak phuru bini sagrirok bo samani o kokno muitu manjak kha, hakhe borok elembaknobo poito khlai kha, Jisu samanobo poito khlai kha. Jisu borokni bwkhano saui mano. 23. Jisu Yokma Tero Jerusalemo tong phuru bo soidomni samung khlai ma nugwi aswk bororok bono poito khlai kha. Hai phano bebak borokrokno kaham khe saui manma bai Jisu borokno poito khlaiwi manya. Hai phano bebak borokrokno kaham khe saui manma bai Jisu borokno poito khlaiwi manya. Borokni kok bono sana nangya, tamni hwn khe borokni bwkha bisingo tamo tong bo kaham kheno saui mano. Amen.